Singam nangdi kiwang bambi ma? Yo, pao. Naliu majang mui majang lo no. Kameng kamwang makjiu lunglo he. Sida piu. Aliu napoina tu kunggap chiu dinlan lan. Dinra de naliutu hai. Tuhoi wan side, naliu kuntan palanbo wan se. Ya, ya, chiu-e pao. Aliudi gen talu bamme. Wa, chiu nakapiu kumjiu chalad se. Chakhuang bamjiu kengkaklo chiubo. Nangra piu sang mide chiu. Dinlala din bamjiulo naliu si. Marira wi bam kumme. He, nana kane tu lad din bamjiu-e. Haikinia tu delad dinlan ra bang khajiulo. Mai gian tajiu majang bamsang haikinia ra. Wa, maji-e sise. Apui nrona-e, aliutu gen ta khaibo. Is. Chia ma, pangkai mangiu pim tai, Singam nai watiu tara. As, as, nagu si advantage lu bambo chiubo. Maijiu thiulu niu lakang kheng ra leng-e chiubo. Haide, nana piubo policy ra. Acting ra kamwibo-e. Mai pagu aim ra actor-e chiu bamse. Tha, tha. Kamdao ne. Ke, Singam, takhe. Sui chiu. Pao nai, palakhai chiu. Oi, Senwi. Iniu dinbo rangkang si bam halo. Namun ha si ma. Alex, chalad si koina dinlo, oja niu ngaosai problem pad rabo-e. Chalad din si mak chiu ma nang. Senwi, rangkang habo bambo dinkhai bisu, kalanglo. I puan hai nanggu kabangbo tha kambo tu phui raleng. Alex, nang kam bam si de thaolo. Nasuang papum numai, khok si ma tu sti bamra. Npui npiu niu katikhai si ma. Apen phuikhailo, nangdi exam tiuniu maksai. Phuikhai si ma. De ha? I saolo chiubo mangai mijiu ma nang. Guys, haisi class mungga ye, ngaosa ye. Singambo, nangdi nagu business mabo ga ngut mane. Agu business le, akamai dun nani watheng ka buli kawang mise, i phui ngam lamne. Principal khuga report thiukhai rabo-e. Thainai gasu chilang wak phuilo na. Ntu di-e. Khe Senwi. Taluse, nangdi control thiubilo college gara. Khe, class mami khe. Oi, Senwi. Pasai ngaolan gara rangkak si kaden bamlo no. Kaden makga phuilo nang. Nangniu list tu di kamkhai bijilo, ntu haichiu bamra. Wadi kamkhai makge. I si akhao seng gap chiubi, maijiu thao thiu mak gap chiubi da. Next time chiu leng gapsai atu kulo. Iniu kamrabo. He, talus khabo. Adun jeng aniu naliutu problem ga jukhai ni makge i. Aliugu graduation di lewang kinne. Chunwijiu bamkhe, pakak khat ronna mine. Alung pen makjiu hai katang ra. Skabo side. Khe, class kumi khe. Khe, khe. Guys, picnic tadle kamkhe aliu di. Oh, sui-e takhe. I di tadni bambo-e, contribution kamjiu takhe. Dejiujiu contribution kamkhe tilo? 2000 sui ma. Hey, sorry. Kingju he sira sangkha sai suide. Chiu ap takhe. Good night, guys. Good night, guys. Good night. Namai, tu miss thiu tulo na. Ye. Chiuma, chiuma, chiuma. Panai se Gopal sai kaji gap chiura de. Kaji rabo-e. Oi, hello, Senwi. Senwi. Sen? Senwi. Ngambo. Ngambo. Yes. Maisangwi, sao phuijiu enjoy thiu bam ma? Yo, paliu king bamjiu-e ira. Idi rangkang gu lui apiga stuck thiu bamme da. Nanggu wallet pi paso. Oi, detu pingjiulo akhang poina. I rangkang kasia pageng bamme chiujiu-e. Nangtu tadsulo chiu makge. Ko, ko, ko. Ko, ko, ko. Oi, Alex, come on. Siniu sai kanap lujiu tataslo. Nagu business makge. Maliu dulo nang. Nasan wi-e thanai nang. Khe khe. He, Sanui, Alex tu dela rakhai jilo. Wadi ra makge, papang thiu pri ra bam gu-e da. Changma. Alex ntu treatment kam mak jibo. Rangkang khe mak ba? Khe makge. Iniu mamibo si lu khaira tabo. Wadumai akabo, aliu leng chakphai rabo. Mai khatniu haibo ladriat kampang misai, pa haise haibo ladriat gu parip daojiu, kasabo kasaibo tang daorabo-e.